false teachers. This morning, apan tayo iti sitwasyon ni Jeremiah in the confrontation dagiti false teachers. The Bible, iti Biblia kat napnuan dagiti ihimplo kan dagiti pangilasinan tayo dagiti palso mga sakasaba. The only thing aramidan tayo is to be patient, to ask God's wisdom. Iti panangidaulo na as we study and as we try to see dagiti nga marka dagiti palso nga mga sakasaba. Iti tayo magiti propeta iti Old Testament. One of the striking nadagsin record concerning iti panangsangsango dagiti false teachers ket tiyempo ni Jeremiah. Dito iti panawon nga dagiti scribes, dagiti secretary kan religious sudat ti mangi susulat iti kasuratan kan kaistoryan iti Israel kan religious leaders mutlang dagitoy. Ore dagiti padi na isuti napili nadutukan nga isudat ti mangidanon iti sakripisyo kun worship dagiti tattao ti sanguanan iti Dios. Even dagiti prophets isudat agbalbalingan niwat iti Dios iti tao. Amin dagito kat nagkibaltang ket timtang iti tiempo nagbalinda nga palso nga mga kasabay di panawanda. Iti Jeremiah chapter 8 verse 11. What led these people? What led these teachers na nagbaling nga palso nga mga kasabay ti panawon ni Jeremiah? Kunana yung verse 11, for they have healed the hurt of the daughter of my people, slightly saying, peace, peace, when there is no peace. Ni Jeremiah kat naibaw ni Suna to give the warning dagiti tattao na kunadahaan kayo magpaspasakop iti Babylon. Don't ever dare to compromise kanya datapun na tala kayo. Kitaan nyo na ita, hanyo'y palubos di. Namdag iti tao, kunada, haan nga mabalin di ay, we will resolve iti peace, makikatutong tayo. There's already a compromise. Kuna ni Jeremiah, kapusti kinarangtang kan iti puso yu, idaanon niya po Diyos, iti ukum na kada kayo. Kapusta madiyo nga ganyan. Ibagbaga kada kayo nga agbabawi kayo iti basol yu. Ibagbaga kada kayo nga talikudan yu dagiti basol yu kat agsubli kayo iti Diyos, and don't you dare compromise iti Babylon. And yet tiwagas yu kunayo, itatal naman dita, saw ka nga saw. And all the priest di panahon na, nakakadwa na nga preach. And uray mo't lang dagiti scribes, kung dagiti propeta, amin dakat kung kunada, itatal naman dito nga minsay nga kumu. And so he went to the people and say, hanyo nga danggangan ni Jeremiah. Data minsay na nga about impierno, dusa nga na ita, loko na ita. Naayat iti Diyos. God is loving. God is merciful. God is caring. God loves you. God loves you. Diyos to ka di nga estado yung kat God loves you and God cares for you. There is peace. Hangkay mamatmati kini Jeremiah. Papispisan tayo tupad ita nga propita. At kiklim nga propita kan, kalukwan. Da kami ti dengan nyo, tada kami ti majority. Ni Jeremiah, may sana, kalukuan, inbound data, kunkuna na lang data. Agpaspasikat lang data. Ukum nga, minsahin na data nga tao, nakatukan. And all the people, the friends, iti kakadwa na nga padi, uray ti pamilya na, the countryman, Jeremiah, mocked him in babayin days. Hangan na idumdum at ipanawin tayo. We are in a generation where people don't like to hear the message iti hell. They don't like nga dengan iti minsay about iti impierno. They don't like nga dengan iti minsay about iti judgment. Ungat iti Dios. Handa nga kayat nga dengan dagiti basol. Just speak positive lang, pastor.
and we will support you. No tinalikudam dayta, we will be the one nga mangkangat kayo. Anya ti kahit nga nungdungan iti tao. Anya ti kasabat ti minsay dagiti workers tata. When was the last time nga nangyay ti Ebanghelyo ni Apo Diyos? Nga di Ebanghelyo nga di dati impyerno nga gapakuy. Ti pungtot iti Diyos. When was the last time nga nangyay di? Anya ti kahit nga nungdungan iti tao tata. Anya ti kahit nga kasabat ti pastor tata, ti workers tata, dagiti minsahiro na tata. And you could see who are the false teachers. False teachers kat iti dandanon da lang nga minsay kat kay kayat nga mangkilkiliti ti tao tapno sikat da haan nga umikat da gijag dungdungag kanada. Are ba kada kayo? Kunan ni Jeremiah. Were they ashamed, verse 11? Verse 12, were they ashamed when they had committed abomination? Handa pa agbain. Ang babain na. Handa nga agbain, awan man lang aglabaga ti rupa da. Para niya po dis ukumak da gito nga tao. Verse 13, I will surely consume them, saith the Lord. There shall be no grapes on the vine, nor the figs of the tree, and the leaves shall fade, and all the things that I have given them shall pass away from them. That's the perfect judgment iti Diyos. Inladawan na. Rumukak isuda, purak suda, dadalak isuda. Gapusta, patpatyenda, dagitoy nga palso nga mga kasaba. Nga imbis nga iti danon da kat minsahi iti panagbabawi, ibagbagada lang, peace, haan ka di, God loves you, God cares for you. There's no, hakay nga managbasol. We are just imperfect. God cares for you, my friend. Sobra. When was the last time nga nangag mo di minsay about iti judgment of Diyos? When was the last time nga nangag mo iti great white throne judgment? When was the last time nga nangag mo iti the Bema judgment? When was the last time nga nangagmo iti hell? When was the last time nga nangagmo iti repentance? Kan panagbabawi, kan panangisaluwam iti basol mo. When was the last time nga nangagmo ti minsay iti pungtut iti Dios? When was the last time nga perfect atonement ni Jesus? When was the last time nga ti unget iti Dios kat makita tayo iti panangit parupa na ken Jesucristo ti pungtut na iti tao? Diyay mo nga makita ti kagagrabe nga pungtut iti Diyos iti tao. Nga ni Jesucristo tinaypakpaka namin di pungtut na. Diyos. When was that last time? Ti kay nga topic tata. Nga dengdengan iti tao. All are positive. Care. God cares. True na giyay. But there seems to be an imbalanced way of presenting the truth. Kiliti. No haan tights lang timang mangag mo. Naawanan da dumang tights manan uray no hangay so timinsay tights manan timangag mo diyang iwat di kasabano sanday. Awan la aya da duman aya tatatata tights aminan aya. Awanon timangag tayo nga minsay tatan. Nga ni Jesucristo ko tumanay. Reliyon ti may dandanon tata. Itrabahuam ti panakaisalakan mo. Kayam da ita. And this, dagito nga wagas. Kat mang-uyos kada kayo. Timpian mo. Kat kaya tayo mat. Kaya tayo. One of the comments ng mga kukanyak kat dito kadagiti nagdagdag ti panagkasabak ti personal ti panakaawis ko. Tumama nga nadagsun. Iti pa nang ikasabakan niya na may panggap ti hukum kan iti basong ti tao. And I think, nung siya ti dumang gijay, dagiti na duma, oo. They mock me, katawandak. Now when I talked about hell,
Katawan nakasiryoso kamot, pastor. Anyang aron, ag istorya tayo di impyerno, katawa tayo latan. Ag kasabak di pulpito, katawa tayo, no, tupi ko kat impyerno. Kanya timang mangyari kada tayo. Ada tayo di panahon ni Jeremiah. And the same situation di panahon na is also happening kada tayo. Ag panon ka.